Beşalma küüyünün istoriya sayfaları 1791-ci yıldan başlêêrlar. O zaman dedelerimiz Yalpuk deresinin boyunda beş alma fidanının yanında erleşip, küüyü temelleerlär. Eni ilk yapı, angısı yapılmış bu erdä, o taftadan kliseymiş. Büün bu klisenin sade bir parça demir kruçası muzeyin fondlarında korunêr. Sayılêr, ani o açıldı Hederlez günü, Hederlezä karşı. Hem dä ikinci kliseyi dä açan kaldırdılar 1880-ci yılda, genä bekledilär o yortuyu da açtılar o gündä. Beşalmalılar bakêrlar bu yortuyu pek gözäl, pek renkli, bütün ürektän. Aylelär, neredä ev saabisi taşır ad Georgiy, kurban vererlär. O günü onnara, ona yakışêr getirsinnär kliseyä o günä karşı bir hayvan. Hayvanı keserlär, ani ev içindä olsun saalık. Ya da var nicä baaşlasınnar o günü. O zaman kurban olmêêr, ama nicä kan dökülmeer. Olêr başka türlü kurban, saalık için. Kurban yortusu Hederlez ayın 6-sında Ayoz Georgiy günündä bakılêr. Yortuya hazırlanêr klisedä, neçin deyni çin sabaalendän liturgiya başlêêr. Saat 7-dän 12-yä kadar olacek, slujbası olacek. Saat 12-dä çekecek bizdä sportivnıy meropriyatiyelär. Sportivnıy meropriyatiyelär dä olaceklar saat taa yarım 6-ya kadar. Biz o gündä çeereriz hepsicii bizim Beşalmaya da. Şu bizdä olacek gözäl, hepsicii olacek, hepsi празднично, поэтому hepsiniz buyurun, gelin Beşalmaya da. Bän sanêrım, ani hepsi kalacek şen o gündän dä. Bundan kaarä yaşayannara hem musaafirlerä deyni geçirilecek konţert. Başarılacek yortu Beşalma horusununnan. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazako, GRT Haberlär.